Pernah lihat penguin melamar? Bukan pakai cincin, tapi batu. Penguin jantan bakal mencari batu paling sempurna untuk diberikan ke betinanya. Kalau si betina menerima batu itu, artinya lamaran diterima. Mereka bakal jadi pasangan seumur hidup. Tapi ada yang curang. Beberapa penguin jantan mencuri batu dari sarang penguin lain, biar nggak capek cari sendiri. Ada juga yang gagal melamar karena batunya ditolak. Bayangin kalau manusia juga kayak gitu. Sayang, aku lamar kamu pakai batu ini. Dilempar balik nggak? Ya,